Ragi, pastikan ya teman-teman raginya Sekian dulu video kali ini. Terima kasih yang udah nonton sampai dengan selesai.